Muoz-doic longc mienh sieqv la'kaux nyungc nqoic daaih norm số điện thoại 0886801136 naaiv oc. Ih hnoi naaiv zungv maaih ziangh hoc henh nyei, ndau biomv diuh, biomv zing i zing ndongc fu ndongc fu bun muoz-doic muangx gaax. Yie mbuox se heuc Ziouv Waatc Siouc nor, yiem naaiv ndau mbu'ndongx laangz nyanc qangv ziex Lào Cai saengv. Zungv haih biomv hnangv naaiv nzaanx lorqc se, daaih jienv daaih dong zuotc faah zuotc daaih biomv duqv zien zien deix loh, mbuo muoz-doic muangx gaax. Maaih deix se nzaanx gouv se dongh wuov, gorngv maaih deix biomv bung mbu'nduqv duqv ganh nyungc, dauh yietc nyungc nyei bung nyei mbuo duqv zuotc duqv zien zien deix biomv daaih bun muoz-doic muangx gaax oc. Ganh daaih duqv zuqc deic-bung naaiv nzaanx, naaiv nzaanx mv daaih nzaanx laaix naaiv daaih bui nyungc nzaanx nyei biomv daaih duqv bun muoz-doic. Aa, dauh eix duqv zuqc muangx, muangx muangx mv zuqc muangx mbuo buonv duqv guaax meih oc. Mv diuh naaiv se mbuo naaiv deic-bung se heuc daaix ciangh yinh nor. Biomv diuh nquin yunh nzatc. Jiem diuc nyei wuov, mbuo gorngv heuc Ziou Senh nor. Diuh duqv nauz tangh caa, nauz tangh caa. Jomv duqv baac hungh nzangc. Zungv dauh zeix wuov, muoz-doic mangc gaax zeix doix, muoz-doic nyei mv doix wuov.